Kunjamasiktasa. Arunak uñjat'apxañäni. San Mateo, capítulo 28. Kawjitat qallt'apxañäni 1 ukhata. Samarañ urunsti pasatatxa, semana qallta uru uñjtanipanwa María Magdalenaxa mayniri Mariampi sepulturar uñjiri sarapxäna. Ukatsti akatjamata uraqixa khatatixa sartäna. Alaxpachata mä angelana saraqanitapa layku sepulturaru jak'achasisinxa, uka jach'a qala patxaruwa, apaqaninwa, ukatsti uka patxarurakiwa qunt'asïna, jupasti wali k'ajkirïnwa, isipasa janq'u khunur uñtata. Soldadonakaxa axsarañatxa wali khatatipxäna, jiwatanakapasa ukhamaraki. Akan jak'a ukaw liwirtapxänwa, jiwatäkaspas ukhama. Angelasti warminakarux sarakïnwa, jan asxarapxamti, nayaxa yatwa, ch'akkatatäkänsa uka Jesusaru thaqhanisipkatama. Janiwa akankxiti, jan ukasti jaktawayxiwa, kunjamatix siskäna ukhama. Jutapxam, uñjapxarakim, kawkïrutixa imantatäkäna uka. Jank'aki sarapxam, jupan discipulonakapasti sarapxarakïnwa. Jiwatanak taypitxa jaktatäpxänwa. Jichhasti sarakiwa, Galilearu jumanakata nayra ukanwa juparuxa uñjapta. Ukakiwa nayan jumanakaruxa saña wakisi. A veces jan walt'añanakxa, ukanakjan sartixa, pero Tatitun yanapapampix jiwasax sartsnawa. Ukat jiwasax juttanwa culturu, Tatitur yupaychiri, jupampi chikt'ataw sapüru sarnaqasktanxa, juparu iyawstana, Tatituna chuymapanxa. Kunjamsa mä jiwata jaktaspa sapxixaya. Anchhitaxa aka ujitanxa waljaniw qunt'atäsipktaxa. Chiqpachansa jiwawayu Tatituxa. Sartapiniwa. Janiw utjkiti jichhakamaxa mä jaqixa jiwani ukat jaktani ukax uñjaskiti. Tatit Jesusaxa jaktawayatanawa kimsüruta. Janiw nax uñjti, pero arunakan qillqataskiwa. Qhanpachanawa Tatitu jaktawayi kimsüruta. Discipulonakapaxa uñjapxän. Wali llakt'atäpxänwa. Tatitu Jesusax jiwxchixay sapxänwa. Pero ukhampachas jupanakax wali kustikxatsipxäna. Muspkaña kusiskañarakiw Tatitun arupaxa. Jiwasax iyawstanwa Tatituruxa. Janiw Diosaxa ch'amani jaktayañatak mä jiwatar, jan ukasti taqi kun luraspaxa, jach'a ch'amapampixa. Uka jiwasaxa chiqpachansa janiw uñjawayktanti, pero arunak tuqi jiwasax uñjtana, ukatxa iyawsaraktan uka arunakaruxa. Janiw jichhakamaxa jiwatar jaktayir uñjkti, aka janchinxa janiw uñjkti, pero nayraxa ukhamaw jaktayiritänaxa usutanakaruxa. Maynix saspawa. Janiw, alaxpachankiw sasina. Chiqpachan jupax jakkiriwa, ukatxa akankaskiwa. Amuyatatxa, janjamaw wakisirjamäkit mä jaqitaki uka uñjasas ist'asasa. Jiwasax iyawsañasaw qillqataru. Inas jumanakaxa uñjapxsta, jan uñjapxsta, Tatitun irnaqäwipxa. Kunjam sikxatsnax Tatitun waxt'äwip jiwasaxa. Tatit Jesusaxa lurawayiwa, kunatix jan jaqitakix lurañjamäk ukanaka. Waljaniw iglesiarux purt'aniptaxa. Tatit Jesusaxa cruzana ch'akkatataw jiwawayi. Ukharukit tukusixa. Jaqixa, kunapachata jiwxi ukaxa, uraqir allintasax ñusantaskiwa. Pero Tatit Jesusax jaktawayiw, alaxpacharu tuykatawayxi. Jaktawayiw jupaxa. Kunapachat jiwasax oracionan makhattan ukaxa. Jiwasax mayistan ukatxa, ist'istuwa. Yaqhipax sapxiwa, janiw ist'kituti sapxiwa, janiw ukhamäkiti. Kunapachatix taqi iyawsañamp jiwasax mayistanxa ist'istuwa. Tatitu obra luraskix sapa mayni vidansa. Kunatix jan lurasirjamäkix Tatituk janiw kunas ch'amäkiti. Wakisikiwa. Kunatix jan lurañjamäk ukaxa, janiw ukax jiwasax ch'amasamp puytksnati, pero Tatitu Jesusan sutipxaruxa, taqi kunas lurasiwa. Kunapachati urtan ukaxa, uka jan walt'añanak utjixa, ukaxa, muspkañarakiwa luräwipaxa. Ist'asiw Tatituxa. Jaysarakistuwa, nayax uñjawaytu Tatitun yanapapxa. Janiw jiwasax uñjtan nayrasampixa, jupax jakaskiwa, jiwas chikt'atäskarakiwa. Janiw nayatix uñjkiristät kuna luräwinakapsa, janiw akham arskiristäti. Uñjawaytwa, ukatawa nayaxa arstxa. Oracionan Tatiturux parlxayañasawa. Kunasa, Jesusax Diosawa, janiw mä chachäkiti. Ukatawa. Aka uraqin sarnaqasaxa, jupax ukat jiwiwa, ukat jaktawarakiwa, discipulonakampi ukat jikisïna, ukataw alaxpachar makhatawayxi. Jichhaxa, janiw jichhax uñjktan Tatitur nayrasampi. Kunapachatixa alaxpachar sarxañän ukaxa, aka uraqir mistuwasaxa, uñjañäniw Tatituruxa. Jumax sartati, janiw khitis sarkiti alaxpacharuxa. Janiw khitis uñjkarakiti. Jupaxa jakäwisan jakaski, jakaskiwa. Maytan, parlxaytanxa, jupaxa jaysanistuwa. Janitix Tatitükaspax kunachisnän jiwasaxa. Tatituru uka ch'aman Diosa Jesucristoru creetxa. Nanakaxa, janiw uñjktanti Diosaxa, Jesusaxa jakaskiwa. Jupaxa irnaqaskiw sapa maynin jakäwiparu. Kunapachatixa usutätan wawasax ukar maytanxa, ukat Tatituxa jaysistu maytasaruxa. Ukatxa wali t'atanakaw phuqasiski, juk'at juk'ataw phuqasiski Tatitu luräwipaxa. Jakaskiwa, jakaskiwa Tatit Jesusaxa. Nayaxa iyawstwa. Jumanakax yatipta ukxa, iyawsañ tuqimpixa, Tatitumpi isktanwa. Yaqhipax janiw wakiskaspat sapxiwa. Pero kunapachatix Tatitur maytan oración taypinxa, jupaxa ist'asiwa, churarakistuwa. Nayaxa. A veces janiw nayax siskiristi, Diosax janiw ist'asi, janiw ukxa arskiristi. Nayaxa Tatituru mayta ist'itünaruxa. Inasa, Ukax mä akatjamatächispa. May kuti pay kuti uñjtanwa Tatitu ist'asiri ukxa, ukataw iyawstanxa. Kunapachatix jiwasaxa ukham mayamp mayampi Tatitur parlastanxa, jupaw askicht'i uka jan walinakxa. Juparu awist'añas jiwasaxa, oración taypina akham akhamakiw sasina. Uka Tatituxa jiwas chikt'ataskiwa, jakaskiw jiwas chikawa, chuymas manqhankiwa, jupaw irpaskistu. Nayaxa iyawsawaytwa Tatituruxa. A veces utjarakiwa ch'ama tukuñanakaxa, pero Tatituxa yanapt'añatakix dispuestoskiwa. Tatitux jach'a ch'aman, jach'a bendecisir ukhamawa. Jupaxa kimsürut jaktawayixa, crucificatän jupaxa. Discipulonakan uñjkataw alaxpacharux makhatawayxi. Tatitur mayistan ukhaxa, Tatituxa amuyatatx janjamaki ist'askiti. Chiqpachansa ukatxa, ukatxa kuntix mayktan ukaxa phuqasiwa. Nayax oracionan jupan parlxayta. Usutanakatak orta, walja, walt'at jaqinakataki nax ortxa. Ukat oración qhipaxa, ukat jaqinakaxa qullata uñjasxi, uk uñjtwa. Ukatsti, chiqpachapuniw Tatitux jakkasaxa, oracionasxa isch'ukiskiwa. Ukham isch'ukiskipan jiwasaruxa, iyawsanistu ukat qullata uñsti maynixa. Jan khitis yat kawkirak Tatit Jesusast sall ukham jiskisipxixa. Janiw uñjti, sasaw sist nayaxa. Pero Tatituxa, Tatitumpi parlta, Tatituru katuyta, jupar parlxayta oración taypina, ukatxa ist'ituw nayaruxa. Chiqas ukhamachïna, ukhamachïna, all ukham sapxiwa. Naruxa, jak'at jak'ataw narux yanapitu, ist'i, ukatx yanaparakitu, churarakitu. Jan Tatitur iyawsirinakaxa, janiw ukaxa, ukham ist'añax jikxatapkarakiti. Tatitux ist'askituwa, waxt'awsa churarakituwa, aka alwatanxa, kun sañs muntxa jumanakaruxa. Janiw Tatituxa, na saparukix parlxaykituti, jumanakarus ukhamaraki, taqini qawqhant ist'apta ukanakaru parlxayi, Tatiturux iyawsapxam. Kunapachatix Tatitur iyawsapkta ukhaxa, ukat jumanakax jiskisipta jakask chiqapachati, jall ukhamanaka. Chiqansa, jan jumanakax orapktati. Amuyataxatxa, janiw ukax wakt'irjamäkiti, pero ukat ukax phuqasiwa. Kunaskpasaya, Tatitu luri. Tatitut jan lurkaspax janiw kunas wakt'kaspati. Iyawsañaxa jiltiwa. Kunampis sayktaptaskañäni, Tatitumpikiw irnaqañasaxa. Tatiturukiw uñtanxa. Janiw janitix uk jikthaptañapini ukäkaspatixa, Tatitux ajayuchixaya. Ukham ajayu jiwasampix jakaskixa. Akax mä qullu patxansa, utjaw manqhansa. Kawkhanktati ukhanax parlxayta jupax isch'ukiskiwa. Jumanakax sapxañama akhamat, akanakax jan walt'äwinakaw nat sarti sasina. Yanapt'itaya sañamawa. Chiqpachansa jumanakaxa, oracionxa ist'iwa Tatit Jesusaxa. Ukat Tatituxa, naruxa, iyawsituwa, ist'ituwa, ukatxa, kuntix arsuwaki uk phuqharakiwa. Tatitux jakaskiwa. Janiw uñjktanti, pero jiwas chikt'ataskiwa. Jiwasampi jakaski. Ukat Tatit Jesusaxa jakaskiwa. Mä Diosa jach'a ch'aman Diosawa. Janiw jiwasax uka ch'amanïktanti. Ukham aka uraqin jakasaxa, awisaxa nayraqatarux sarantaskaktan, nayra ch'imthapitäksna sall ukhama. ukhamax paskipanxa. Tatiturki jumanakax iyawsisipkañamaxa. Nayatix oracionan Tatitur thaqäxa, jupaxa ukxa askicht'aniwa, irpaskarakitaniwa, jall ukhama. Tatita akhamaw nar pasitu, Tatit yanapt'itaya, jall ukhamaw parlxayañasaxa. Ukhama paskipan tiempoxa. Ukat ukax phuqasirakisa, sasaw jumanakax uñjasxaptaxa. Ukatxa mayampi, mayampi ukham parlas thaqhasaxa, uñjaptaxa. Ukatxa sisxaptawa, Tatituxa uk lurixa jakaskiwa saptaw jumanakaxa. Kunapachatix jan ist'kist kunjamapachasa, kunas jan ist'pachitu saptaw jumanakax. Nax janit wali nax lurkpachätxa, jall ukhama. Ukatxa nayax Tatiturux katt'asiskaktwa. Usutäkta, jan walt'añankta, ukaxa, Tatitur nayraqatapanktanwa, killt'astana, urtana, parlxaytana. Tatit janiw nax jakañ puedkti, jan juman waxt'äwimampixa saw sistanxa. Juma Tatit, jumax wali ch'amanitawa, jumatak janiw kunas ch'amäkiti, kuns taqi kunsa lurasmawa. Uka iyawsañaxa utjitu Tatitu, yanapt'itaya, sasinaw jumanakax achikt'asipxañamaxa. Nayaxa wali iyawsañäniyawa, kunapachatixa uñjkta ukaxa. Tatituxa, mä manqhan jakaski, ist'iwa, trabajiskiwa, irnaqaskiwa, yaqhipanakax sapxiwa. Jani ukaxa, mä akatjamataki ukaxa, jani ukhamäkiti sapxiwa. Inas akatjamatächispa. Ukham akatjamat sañatakisti. Jupaxa chiq lurixa, aski lurarakixa. May kuti, pay kuti, ukhamaw jiwasax Tatitun ch'amap uñjasktanxa. Ukat jumanakaxa, Tatitur iyawsir jaqinakaw tukt'xaptaxa, ukat Biblian liyt'aptaxa, yatxapta, wawanaka usutäki ukaxa, Tatiturukiw luqtxaptaxa. Porque yatiptaw que Tatituxa luraniwa. Ukat juk'amp sumasa, hospitalar sañat sipansa, Tatituru makhatañasax oración taypina. Wawanakax jiltasipkän ukaxa, jan walt'añanakax utjänwa. Wawanakarux yanapt'añänwa. Tatit nayraqatan urayätan ukaxa. Tatitu uñjayät nayaxa, kunjamti yanapipkitän ukxa. Janiw ukaxa akatjamat ukax luras jall ukhamäkiti. May kutina, pay kutina. Uñjkham Tatituxa irnaqaskiwa, jakaskchixaya. Ukat jumanakax maysiptawa, Tatitu, uka jaqin chuymapxa, trukakipam janiw iyawskiti, yanapt'amaya, jall ukhamaw urtanxa. Ukat juk'at juk'at uñjtanxa, jupax trukakiptawayxiwa. Khitis uk lurixa, Dios Awki Jesucristokiw luri. Janiw amuyaskit Tatitu lur ukxa. Urxtan, kunatix jan lurañjamäkän ukax lurasxi. Khitirak uk yanapitaspax, Tatituki yanapitaspax, jall ukham sawsxtanxa. Ukatxa maytasarjama phuqhiwa, ukat Dios pagara Tatitu saraktanpi. Phuqhasiwa, mayksma ukax phuqhasxiwa, jumaru iyawsma, jumaw lurtaxa. Kunas ukat juk'ampixa. Vecinonaka, familianaka, parlapxiwa. Tatitumpikiw parlañasaxa. Ukat urtan ukatsti. Tatitux yanapistu, yanapämaw, jan jumax llakisimti saskistuwa. Janisa ist'ktanxa, pero jupaxa jiwas jak'an parlxayaskistuwa. Tatituw luri. Janiw khitisa lurkaspati, Dios maynikiw lurixa, sasaw utjix jiwasanxa. Kunjamti uñjtan ukanak ukhaxa, Tatitu jiwasampiskiwa. Uk jiwasaxa amuyt'tan ukarak sientiraktansa. Diosax nampiskiwa. Amuyt'aptati? Jumax iyawstati? Nayaxa a veces aka janchinak lurañ munayät ukat jani kunas wakt'irïkiti. Y kunapachatix Tatitur mä khatta parlxayta oración taypin waxt'äwip katuqt'irista sasina, para achikt'asta y phuqasiwa. Ukhana uñjtan Tatituxa ist'askistuwa. Uka oracionasti. Kunapachatix phuqaski ukhaxa. Amuytat janjamakiwa phuqasirjamäkänti. Tatitux ist'istuwa. Qhanakiw ukaxa. Amuyt'aptati, mä kuti, pay kuti, ukham amuythapistanwa, y Tatituxa jiwasampiskiwa. Ist'ituwa maysitaxaruxa. Aka nayax jupamp parlax, jupax ist'arakitaniwa sisxtanwa. Kun sañasa, Tatitur iyawsañaw ukaxa. Janiw uñjtant aka janchi nayrasampixa. Janirakiw aka lakasampis jupampix parlksnati. Solamente oración taypikiw jupampixa mayar tukt'tanxa. Juparukiw jiwasaxa iyawsañasaxa. Juparu katt'ayasiñasaxa. Jupax ch'amaniwa. Nan chuymaxax uk yatiwa. Diosaxa wali oracionak isch'ukisaxa, jani tiemponïkpachat narist'añatak sapxtawa. Ukham inas jumanakax sapxaraksta. A veces janiw yaqhanakar ist'uskutati, janiw jiwasar phuqiwa jiwasaruxa. Unxtasiwa jakawisanxa, y kunti mayktan ukaxa phuqasiwa. Ukataw Tatitur iyawstanxa. Khititixa iyawski Tatitur ukhaxa, naxa ukham aka uraqin jakkasaxa jan walt'aña utji, t'aqhisiña, llakisiña, jan mayjt'asiñanak ukhama utji, y Tatituruw nax makhatta, y Tatituruw parlxayta. Ukat Tatituxa uk ist'asaxa yanapt'istuwa. Janiw Tatitu Jesusan ajanup uñkatkti, janiw arups ist'karakti. Pero nayaxa, nayax yattuwa que Tatitux jakaskiwa, naya chikt'ataski, janiw payachsiñaxax utjkiti. Ukaruwa iyawsaña, fe sasixa. Tatituru ortana, parlxaytana, ukat ist'istuwa, ukat Tatitux yanapistuwa, ukat jupampi jakañ qalltana, ukat kusisiñaw jiwastakixa. Aka San Mateo 28-nxa. Samarañ urunsti pasatatxa, semana qallta uru willjtanipanwa, Mariampi Magdalenampixa, mayniri Magdalenampi sepulturar uñjiri sarapxäna, ukatsti akatjamatwa uraqix khatatix sartäna, alaxpachatxa mä angelana saraqanitapa laykuwa sepulturaru jak'achasisinxa, uka jach'a q'alxa apaqänwa, ukatsti uka patxarurakiwa qunt'asïna. Ángela jutatayna. Uka qala patxaruw jupax qunt'asitayna. Jupasti wali k'ajkirïnwa. Isipaxa khunjam janq'urakïnwa. Uka uñjasinxa, soldadonakan axsarañata wali khatatipxäna. Jiwatäkaspasa ukhamarakiwa ukawjan liwirtapxäna. Angelasti warminakarux sarakïnwa. Jan asxarapxamti, nax yatwa. ch'akkatatäkänsa uka Jesusaru thaqhasipkatama. Angelar uñjasa, angelax parlxaykatanak ukanak ist'asa, uka warminakaxa walipuniw kusisipxäna, ukat sarasinaw jupax discipulonakaru awisaniñän saw jalapxäna. Ukatxa kunapachat sarxapxäna uka uñstix jupanakarux. Jan jumanakax sarapxamti. Jumax Galilea markar sarapxam. Ukanxa Galilea markanxa chiqpachapuniwa. Tatitu jiwatäksin jaktawayki, jupanakampi jikisipxäta, sas sanipxam sänwa. Jak'ak sarapxam, jupana discipulonakaparusti sapxarakim. Jiwatanak taypita jaktawayänwa, sasa, jichhasti saraskakim Galilearu, jupanakatsti nayra ukanwa juparuxa uñjapxäna. Ukakiwa nayana jumanakaru sumaña wakisi. Tatitum jikthaptasaxa, juparuxa oracionan parlxayasa, oración taypin jupa parlt'ayaptxa ukaxa, Tatit Jesusaxa, nayaxa ist'itaniwa, ist'itaniwa sa uka, nayax iyawsañampi juparux parlxaytxa. Tatituxa, kunjamsa phuqhiwa kuntix parlxayktan ukhamarjama. Jumax iyawsam Tatituru. Tatitukiwa taqi kuns luraspaxa. Chiqpachansa Tatitux ist'iwa. Usutäkta ukaxa, jan walt'añäkta ukaxa, Tatituxa yanapt'ituwa, qullarakituwa, kunsañs muntxa. Aka iglesian pastorapjamaxa, kuntix jumanakarux churapksma jall uk parlaraktxa. Chiqasa arunak qhanañchaña walixa, Tatit Jesusaxa. Taqi kun luraspa jumanakatakixa. Inas nax jan puedksti, pero jupaxa luriwa. Janit jumanakax llakt'atäkipkta, mayjt'atäpkta, inas wawanakas usutächi, kunayman jan walt'añanakas sarchi, ukanakat preocupacionanaka jumanakaruxa tukjañ munasipktamxa. Janiw ukhamañapakiti. Tatiturkiw jiwasax art'asiñasa. Tatitu yanapt'asitaya sasin, Tatitux jakaskiwa. Kunapachatixa art'tan juparup thaqtan, yanapita sistan ukaxa, jupax siwa, wawaxax ukhamaraks llakisixa, saw yanapt'istuxa. Inas wawamas usutächi, uka wawamarusa qullt'arakiwa. A veces hospitalaräptaxa, ukarux janiw ukham sum qullskiti, pero Tatituruti parlxayta ukax taqi kunas qullt'ata uñjixa. Ukhama umasax mayiñas Tatituruxa. Kunapachat nax usutäk Tatituru art'astxa. Tatitux ist'iwa oracionasxa, ukat iyawst nayax juparuxa. Tatitux jakaskiwa, yanapt'ituwa, irnaqaskiwa nayatakixa sasaw sistanxa. Iyawsañ tuqin jaktan ukaxa, kuna jan walt'añs utji ukaxa. Wawanak llakiraktanxa. Kunjamanis wawaxax sasina. Ukat jumanakax orapta, mayipta Tatituru. Tatituxa ist'ituwa. Uk jumanakaxa yatiqaptaxa. A veces chuymasaxa, jumanak chikt'atawa. Kunapachatixa jan walt'añäktan ukaxa, Tatitur parlxaytan. Tatituxa, jupax yatiwa, yanapt'añasatakixa. Amuyatat janjamakis istkistaspa ukhamawa. Ukham uraskaktan, uraskaktan ukaxa, Tatituxa, jiwasaruxa, ist'istuwa. Tatituxa yanapt'ituwa, sxaptaw jumanakax imarakituwa, irpaskarakituwa, jupa imxatt'askarakit jan walinakansa. Ukatxa Tatituruki Dios pagartan jach'añcharaktanxa. Aka uraqin jakasa jiwasaxa. Wawanakaxa yuripxi, jiltapxi. Ukatxa primariar sarapxi, secundariar, colegior, ukham. Ukham estudias, estudias sarkasaxa. Janiw juk'ampi kunas utjkiti lurañaxa. Ukat estudiapxi, wali suma wawanakaxapxi. Ukatxa wali suma alumnonak, ukaxa wali askiw. Pero jaqitan jiwasaxa. Wawanakaxa a veces jan walt'añanakarus puripchi, chachas, esposos jan walt'añankchi. Ukat jiwasaxa, a veces ukax pasiwa. Tatit Jesusax jiwasampiskiwa. Tatit Jesusax jiwasampi jakaskchixaya. Ukatxa, jiwasax janiw sapxañamäkiti, inach qullasïsaxa. Janiw uka inachaxa utjañapäkiti lakamanxa. Nax Tatituru mayta y Tatitux qullitaniwa, jall ukäñapawa mä seguridadampi, mä suyt'äwimpi jumanakaxa arsupxañamawa. Yaqhipax sapxiwa. Janiw sañamäkiti, nar apita aka wawa jan apamta, ukanakax janiw aski oracionanx parläkiti. Kunats jumanakax sapxät, nar apasxitan wawaxar, jall ukax janiw parlañäkiti. Nax Tatitu, aka wawaxa jakaspa uk muntxa, nayax ukhamat kusisita sarnaqañataki, jall ukham parlxayapxañamaxa. Ukat wawaxa, wawatakixa. Ukatxa mä taykax munapuniwa, mä wawaxa. Kunapachatixa 60 añonixta ukaxa, Tatiturukiw makhatxa, wawanak katuyta. Ukatxa, janiw naxa aka uraq tukuskama jakäx ukas utjañapäkarakiti. Tatituxa, urasaparuw sapa mayniru sawsixa. Jiwasamp chikt'ataskiw Tatituxa. Ukaxa kusiskañawa. Tatit chikt'ataw jiwasaxa. Janiw kunas paskaspati. Tatitur iyawsañasakiwa. Ukat khititix iyawski Tatituruxa, ukax purintiw Tatit jak'aruxa. Oraña, ukaxa, uka mayatak parlxayapxsmaxa, orapxam, parlxayapxam. Kuntix mayktaxa, ukxa phuqhiwa. Kunat chuymaman utjki ukxa, a ver, awist'apxamcha, wali, jupampi parlañax wali askiwa. Diosax yanapätamwa. Kunapachatix wawanakar uywapxät ukaxa, Tatituna yatiñapampi uywapxam. Ukatxa a veces jisk'a wawanakax jachak jachixaniw yatiskiti kuna usutapasa. Ukatxa Tatiturik mayim jumaxa, ukhamatwa Tatitux yatiw kunati uski ukxa. Ukatxa Tatiturakiw qullt'an juparuxa. Inas mä accidentes utjchispa, kunaymaniw utjixa aka jakañ uraqinxa. Tatitu, juman amparamankäptwa, jumaki yanapt'asita, sum jakasiñataki. Usunakax kunayman tuqit uñch'ukipxitu, amparamaru katuysma sasina sañasa. Wawanakax resfriataw yanapt'itaya sasina. Kunapachatix wawax jiltxi ukaxa. Janiw qullt'añjamäkänti. Nax taqinit nayaxa iyawsañaxa jiltituwa. Jupanakax parlapxasmaw jaqi masimaruxa. 12 horaniwa mä uruxa. Akatxa maymara, khurimara. Anchisaxa t'ukachispa. Kunaymanitawa Tatitux yanapt'istuxa. Jiwasaxa cuidasiñasarakiwa. Tatitun amparapankasaxa, janiw ukanakaxa wakisxiti. Tatitur jumanakaxa mayipxam. Diospagarsmaw Tatitu. Nayrux aka suma jakanchix churawayista. Kunapachatixa wali sumanak uñjtan ukaxa, janiw ukax ukhamakikiti, jan ukachasti. Jiwasax Tatituru katt'ayastan, jupaw yanapt'istu, ukaruw jiwasaxa uñtañasaxa. Janiw jiwasan ch'amasampïkiti, ni yatiñasampïkisa. Tatit maynikiw taqi kuns lurixa. Ukat urtanwa, ukat phuqasiniw, phuqasiniw saw, iyawsañamp uñch'uktan jiwasaxa. Janiw oración uka jan walt'añanakax tukusxi ukaxa, Tatitu askichtxi. Ukatxa Tatiturux wal Diospagartanxa, Tatitu, Diospagarsmawa, narux yanapt'istawa sasina. Kunapachatix jupanak uñjtan ukaxa, Tatitux yanapt'istu jiwasar ukaxa, kusisitatanwa. Tatitux chiqapiniw yanapasiski sasina. Ni qullqs churkti, ni manq's waxtkti, yanapt'itu ukatxa. Jumanakax Diospagaraptawa, Tatitu gracias saptawa. Jan jumanaka parañ pidiptaxa. Janis uñjañ pudipstaxa, pero Tatitumpisktaw jumaxa. Tatitumpix mayarux tukt'apxasmaw oración taypinxa. Ukaxa, jakawimaxa k'ajtaniwa. Nayax waynatpachwa, Tatiturux makhatawaytxa. Tatiturux wal thaqhawaytxa. Iglesiar sarasa. Tatiturukiw iyawsta. Tatitur iyawsa iglesiar sartxa. Ukata orañ urirïta. Ukat oracionakarux iyawsawayxituwa. Taqi jaqinakaru. Ukatxa yanapt'ita Tatitu, jall ukhamaw thaqhañasax jiwasaxa. Ukatxa, jupar tukuyxasaxa, yattan uka infierno sarasna, nicha ay ukxa. Arunakar iyawsta, urasa, evangelio arunak qhanañchta, ukham lurtan jiwasaxa, ukat jakawisaxa, Tatitun ch'amapar, Chix wali jay jilïr jaqïxtu. Nax jubilasiñaxa janwa, pero janiw utjkiti jubilasiñaxa iglesianxa. Jumanakaxa qhanañchaskakim sasaw sapxitu. Uka ikiñan uñt'atax janiw qhanañchkiristi. Aka pulpiturux jutta, ukat nayax sayt'asina parlxayt Tatitun arunakapa. Janiw natakix ch'amäkit mä horas, pä horas. Wali sumawa Tatituna yanapapaxa. Jumanakax ist'apxarakistawa. Ukat nayax wali kusisitaw sarawayxta. Ukatxa, ukham jupanakax anatasipki, ukanak uñjasax janiw ukax naru gustkituti. Ukataw chuymaxanxa Diosaw yanapt'itu. Wali, jan walinak uñjawaytxa, usuntañanak, llakisiñanak, t'aqhisiñanak. May kutix wali usutayätu. Ukatxa qullawaytu naruxa, Janipini ukatxa nax usuntkti. Nayaxa Dios pagarta Tatituruxa. Jaqinakaxa a veces ukanak uñjasaxa sutjasipxiwa. Jiwañt munapxi. Walja jaqinakaw 100 mararux puripxi, ukha jakapxi jupanakaxa. Ukatxa 90 mara, 80 mara, 70 mara, ukham jakapxi jaqixa. Ukham jakasaxa. Walt'at maranakaw jakawapxix saw yaqhip uñch'uktanxa. Tatitukiwa ukhamxa jakañ churistuxa. Pastor uksaparax kunas ukataq maranak jakawaypachapxsta jumanakaxa. Jaktan jiwasa jakawisanxa. Diosam jakapxam taqi maynisa. Sapitak inasa llakisipsta, janiw ukhamäkiti. Tatitux yanapaskistuwa. Jumax narux uñisistawa, jumanak parlapta janiw ukhamäkiti. Janiw Tatiturux jisk'achapxañamäkiti. Chiqansa. Tatitumpi qhan arsupxam, qhan parlxayapxam. Tatitux juman oracionamxa ist'askiwa. Kunaskpasaya ist'iw jupaxa. Janiw qullqtix jumanakaxa gastapkt ukäkiti. Janiw ukax jumanakax wal gastjapkätati jupamp jiktaptañatakixa. Tatitu jumanakax yanapt'itaya akhamatwa. Yanapt'ita, janiw kuns lurt'añ nax puedt, jumaki ch'amanïtax sapxañamawa. Ukatxa Tatitun yanapap jikxattanwa. Jiwas taqi mayniwa nisittanxa, jupax yanapistaspa ukxa. Ukatxa mä wawaxa taykaparuxa mayiwa dulcecitunaka, uka muxsanaka. Ukatxa janiw taykaxa churiwa utji ukhaxa. Nayax aka ura qalañ munta Tatitu sasma. Ukatxa jumay uka uraqina dueñoparux llamkt'ama, narux iraqt'añapataki. Jan karükaspati, alcancirista, jall ukham sapxañamawa. Ukanak luraspan tatay. Ukham six mayipxäta, ist'apxätama, Tatitux ukatxa yanapt'apxätama. Ukham aka uraqin jakasax, a veces pächasiñanakax mantarakipï, pero jani ukarux atipt'añasa jiwasaxa, Tatit mayruk uñtañasa. A veces ch'amjamakiwa, kunas ukas phuqasispati, jall ukhamaw saptaxa, ukax phuqasiwa. Kunapachati colegior sarapktasa, uka wawaxa, inasa aynacht'askchi ukaruxa. Tatiturux Dios pagartan suma wawax clasenakapan ukhaxa. Chiqan sumaki ukhaxa, mayiñan Tatitur yanapistuwa. Janiw wali jupaxa aynacht'kiti, ukhamaw chiqaw sarantaski sistuwa profesoranakaxa. Janiw ukax p'inqasiñäkiti. Ukat ukham tiemponak pasakipanxa. A veces phuqasiwa kuntixa munktan ukaruxa. Kunapachati urtana, Tatitumpi parltana, alwat sartasina, Tatitumpi arnaqastan Tatituru. Kunatix jan wal utjki ukhaxa Tatituru katt'aytan, iglesiataksa uraraktan. kuna jan walt'añanak utji ukanakatak maytan ukaxa. Maynixa yatiwa Tatitux, nayax parlxayax oración taypin, ist'itaniwa, sistaniwa saxa. Kunapachatix jan walt'añ utji ukaxa. Ukatxa mayampi ukham maytanxa, Tatitux anxtasiwa. Nayaxa, na urkt ukax Tatitu ist'ituwa. Ukatxa, jichhat uksaruxa, nayaxa orax jupar parlxayaxa, ukaxa phuqhaniw, yanapitaniwa. Jall ukaw iyawsañax utjañapa. Chiqansa. Akx orapxasma. Abuelitonakasa oraspa, wawanakapataki, y phuqasiwa, Tatitux ist'iwa oracionxa. Ukatxa, kunapachatix jan puedkstaxa iyawsañxa, mä helado wawatak alt'irist satax, oracionan mayitax wawatak ukham alt'añ muntaxa, ukax phuqasiniwa, hasta ukaxa utjaniwa fe. Ist'ituwa. Ukat phuqhiwa. Nam chikt'at orapxasma. 13, 14 orapxañamawa. Wawanakaruxa yatichiñasaw oraña. Akasaxa Tatituxa imistuwa. Narux Tatitux imituwa. Utjiwa khitisa, narux imistu ukxa. Jumanakan jakaw michhakamaxa. Esposaxa esposopampiski, esposos esposampiski, vecinosa, amigosa. Ukatxa. Jumanakanu dueñoru uñt'asiptax Tatituruxa. Khitis ch'amanixa. Ukat Tatitukiw ch'amanixa, ukaxa irnaqiwa jakawinakamanxa. Janiw jupat jayanxa sum jaksnati. Awisaxa. Kunapachatixa jan walt'añ utji ukaxa. Kullt'asiñapächixay esa. Tatit Jesusaxa iyawsaw ist'iwa. Ukat juman oracionamaru phuqhiwa. Ukat nayax Tatituru mayta. Tatitux ist'ituwa. Ukat qullataxtwa, jall ukhama. Ukat wawanakas ukham qunqurs usuchjasip Tatit jumay qullt'ita sapxixa, qullt'asiwa. Jisk'askpa, sach'askpasa, oracionan Tatitur mayipxama. Tatitur amtasipxapunit ukaxa, Tatiturpin uñtapxät ukaxa, juman chuymaman utjañapaw iyawsaña. Janiw jumanakax qullqxa gastapktati, iyawsañamakiwa, taqi kunsa phuqt'ixa. Awisax jan Tatitur thaqtan ukaxa, wal qullq gastxtanxa. Janiw Tatituxa qullq mayipktamti. Jumanaka amuyt'aptati. Kunjamti arsunkta ukxa. Jumanaka sartasiptawa. Orapxama. Tatituxa yanapt'taspa. Tatitux yanapapxätamwa. Jumanakampis-chixa yanapapxätamwa. Jumat jan urkät ukax khitis urani, juma sapakiw urasiñamaxa, jakaw-imatakixa. Nayax Tatituru mayta, parlxayta, katt'ayta, parusista, yanapt'ita sasin ukaxa, jupax phuqhiwa. Nanawkxax 70 maranïnwa, jiwañapäxänwa. Jupax amigonakaparukiw wal munasïna. Amigonakapax jan antutasiñ munkänti. Umañ tuqita amigopakïnwa. Chiqansa. Ist'itänwa. Juk'aksa umchispa, waljchi umaskchispa, pero ist'itän nayaruxa. Tatituru mayta, jupax ist'ituwa, trabajirakiwa, muspañawa. Inas jumanakax wal urapxsta, jan Tatitux ist'apkstamti. Ukat jumanakaxa wali iyawsañan parlasipkakim, thaqhasipkakim. Tatituxa ist'asiriwa. Jumarux iyawsañ muntamwa Tatituxa. Tatitux janiw antutkirikstamti. May kuti, pay kuti, hasta 10kamas purintsipkakisma oracionan mayinxa. Kunjamti urapktaxa, uk phuqhiw Tatituxa. Tatituxa. Dios pagara, jumaw ist'istaxa, mayistaxaruxa, sasinaw jiwasax sistanxa. Tatitun amparapx nayax munta, waxt'äwi munaraktxa. Jumanakax jak'acht'asipxam Tatitut taqi iyawsañampi. Nayaxa utaru saraskta. Utankachchanix wawaxaxa, kunjamächixa. Jupamp jikthaptañ munta, yanapt'iritaspa. Nayaxa parlxayäw, ukax jumax yanapt'itäta, ukhamanakats parlxayapxasmawa. Nayax jumampi sarañäni. Janiw jisk'anakäkiti. Wawanakax jilltasipki. Nax Dios pagartwa Tatituru. Ukat jilltapxiwa juk'at juk'ata. Nayax Dios pagar Tatituru. Kunjamsa allchhinakarusa. Jakäwisanxa ukham sarnaqtanxa. Taqi mayni. Tatitumpiki taqi kunas phuqasixa wakt'arakisa. Tatituxa. Jupax mä thakhi wakicht'ani, uka jan walt'añanakarux maysan jamuyt'awayañataki. Kunapachatix uñatapxät ukaxa. Kunapachatix Tatitump parlapta ukaxa. Jumanakax munapta. Kunatixa wali wawaxax estudiaspa, janiw usuntaspati, esposoxas ukhamaraki, janiw nayampix maya tukt'añ puedipkti, ch'axwañanaki utji, chachaxarus llamkt'arakim, nayax ortwa, ukatxa paltan waltatakirak nanakax ch'axwxapta, jani esposoxax naruxa entiendkituti. Jani ukax ukhamäkiti. Jakkasaxa Tatitumpikipuniw uka taqi kuns askicht'ixa. Tatitun arunakapax bendituwa. Mä kuna jan walt'añs utjki ukaxa. Jumanakaxa. Tatitur mayipta, ukatxa Tatitux ist'iwa. Ukasti ch'aman tukt'ayistu, sutipaxa ch'anchatawa. Ukham culturu jutan Tatitumpi jikisiri. Jumanakan chuymanakapxa yatiw Tatituxa. Juk'amp juk'ampi Tatitur jak'acht'asipxama. Juk'amp sumaniwa. Jumanakax iyawsapxätawa, chiqas atipt'iripxätawa. Ukatxa mä chuymakipxätawa jumanakaxa. Yanapt'apxätamwa, waxt'äwinaks katuqapxätawa. Munat jilatanaka. Jumanakax iyawsapxam Tatituruxa. Tatitur iyawsañaxa wali askiwa. Jiwasax asxarañasawa t'aqhisiñaru. Janiw Tatitur mayiñaw ukxasxarañasäkiti. Jupaw ch'ama samaraña churätamxa. Tatit Jesusaxa munistuwa taqiru. Jumarusa, taqirusa. Tatituxa cruzan jiwawayi juman jucham layku. Ukat punkunak ist'arawayi alaxpachar sarañasataki. Tatituru awisapxam, katuyapxam, parlapxam. Tatitur munasiñapax jumanakxankpan. Dios pagara.